veut déborder le défenseur. Le tir hors cible. La rondelle qui va revenir de l'autre côté. Voici Gabriel Bourque. La rondelle au point d'appui. De loin. Arrêt, retour et compte! Gabriel Bourque! L'Avalanche ne perd pas de temps et marque le premier but de la série. Oui, ça, c'est une situation qu'on a vue souvent dans la première série pour Martin Jones. Les débuts de rencontre, ça a toujours été difficile. Va poursuivre sa route. Wilson envoie le disque au point d'appui. Le tir de loin, arrêt, le retour. Oh, quel arrêt! Martin Jones aux dépenses de Soderberg. Arrêt spectaculaire et arrêt important. Alors, mise en jeu dans le territoire de l'Avalanche, c'est Brent Burns qui travaille bien. Le tir de loin, retour, un lancé et compte! Gustav Nyquist. L'égalité est créée avec le premier des séries de Gustav Nyquist. Oui, tout ça à cause d'une mise en jeu. Regardez bien, Couture, il amène la rondelle à Burns. Tu as vu les mains de Burns, ça prend de l'audace, être le dernier joueur. Samuel Girard, il accélère, la passe du côté droit. La rondelle libre au centre, Rantanen, belle fin de Rantanen, le tir, arrêt, disque libre et compte! Mais attendons. Ben, à première vue, j'ai l'impression qu'il a récupéré avec son patin. Je ne sais pas s'il l'a poussé dans le filet avec son patin également. Je pense que c'est ce que j'ai vu de la part de Rantanen. C'était merveilleux comme manœuvre, là. Mais je pense qu'à la fin de tout, il a utilisé son patin. Alors, on vous rappelle, ce n'est pas une contestation, là. Ouais. Ce sont les officiels qui veulent s'assurer si c'est un bon but. Voilà, confirmé, il n'y a pas de but. Barry qui saisit la rondelle. Il passe pour McKinnon. Rantanen qui reçoit. Rantanen devant. Et compte! Colin Wilson. Il fait dévier la rondelle dans l'enclave. But en avantage numérique, 2-1 Colorado. Bien, lui, Colin Wilson, s'est trouvé vraiment une niche sur cet avantage numérique et exactement dans le centre de l'enclave. Et Johnson qui va lancer directement sur Sorensen. Ce sera un 2 contre 1. Sorensen et Thornton. Une passe. Thornton lance. Et compte! Joe Thornton crée l'égalité. Un petit peu parce que la rondelle va passer à travers son corps entre les deux jambes. Regardez bien la manœuvre ici. Le lancer de la part de Jumbo Joe qui va battre le gardien de but Grubauer et ramener tout le monde à la case départ. Kevin Labanc entre dans le territoire. Labanc travaille bien. Labanc lance et compte! Quel tir! Kevin Labanc! Ah, il est en feu, mais moi, c'est la relance rapide de la part de Burns. Ça l'a empêché l'Avalanche d'aller pour un changement. Et les joueurs sur la patinoire, à part McKinnon, qui lui a eu l'opportunité de le faire. Ian Cole qui va devancer Thornton. Cole et Thornton dans le coin, la bataille des deux barbus. Sorensen qui envoie de l'autre côté. La rondelle derrière, le tir de loin dévié. Compte! Aïe, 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 qu'est-ce qui vient de se passer? Mais ça fait partie du hockey. Quand tu diriges les rondelles au filet, on ne sait jamais qu'est-ce qui peut arriver. C'est Burns qui va être crédité du but. Barry envoie la rondelle sur la baie vitrée. Vlasic le tir de loin. La rondelle déviée, on vient de frapper le poteau. C'est Maier qui a fait dévier le tir de Vlasic. Accélération de Barry. Faut surveiller McKinnon. Il y a un surnombre. Barry devant. Et quel jeu de la part de Brent Burns. Nyquist s'empare de la rondelle libre et va racheter plus loin. La passe vers le centre. Rantanen qui perd la rondelle. Disque devant. Maier lance et compte. Timo Maier confirme la victoire des Sharks. Les Sharks gagnent le premier match de cette série face à l'Avalanche du Colorado. Alors Nathan McKinnon et ses coéquipiers devront apporter des ajustements.